Anak rang jauah, oh, tambangan balayo. Ai, lalai, ai. Ka mato pai, ai to pai lalayo, ai lalai. Ampun baribu kali ampun, alai ampun sabaleh jo kapalo, ampunkan kami niniak mamak, alai lah Tuhan dari mayo kini, alai lah risau ai. Ai disusun jari disusun, marilah jo maaf kami pintak, alai untuak jo jangko kotak lapau, alai. Oi Tuhan den di mayo kini, alai lah sembayang. Iya, 200 bintang dari Mak Freddy. Bagurau samalam kini, nan kanduang bagikan nan alah datang dek mamak, katikan alah tibo, alai rang Padang Panjang makatik nangko, alai lah Tuhan ai. Ai Bu Ema kan lai datang, dek samo bagurau samalam ko, lalai dek rang banyak kandak kan dendang, alai. Ai Tuhan den samalam nangko, alai lah sembayang. Cucu niniaknyo lai datang, konyek ombak samo bagabuang samalam ko, nyek ombak ai talambek datang, nyek ombak den alai lah Tuhan den di mayo kini, alai lah sembayang. Cucu niniak bakandak dendang dek marato bainar dimi. Tanyo ko mapak saye lagu baliau malam kini, alai lah Tuhan den di ma bamain, alai lah sembayang. Padang Magek kandaknyo ombak ko mak katik samo di dalam. sembayang. Dek Uwai ri mintaklah nan taragak, lah nan kanduang nak samo bagurau samalam ko, ndeh mak, onde lah samalam ko, alai lah tuan den di mayo kini, alai lah sembayang. Kami nan bukan cadiak pandai, maimu di Tuan tasimpannyo lalai, onde lah tasimpannyo alai, lah tuan den tolong rayuan alai, lah sembayang. Baralek, baralek, oi, bakameh-kameh, ka untuak panjapuik dasi anak daro. Janji jo awak, onde dalun jaleh, mangajo urang nan kanduang sairiangnyo, mangajo urang nan kanduang sairiangnyo. Diansua, diansua, ndeh, kini lah badendang, pailangnyo rusuah dah samalam nangko. Bia di awak, bialah dek urang, ati nan sanang bagurau samalam ko. Ati lai sanang baok bagurau samalam ko. Di Padang Panjang sinyal baulah pulo, onde dek Mak Katik tanang melah duduak. Bara ka lamo awak bak nangko mananti janji Mak Fredi beko ka bisuak. Mananti janji nan kanduang beko ka bisuak. Oi nan dah kanduang dek ka nan lah datang, bantu bagikan dek mak samalam ko. Pak Uwai ri alah bakandak dendang, dendang co biaso dek Pak Uwai dimintaknyo. Onde Bundo Leha lai mancogok pulo. Oi nan bagala dek Ujang Palala, pandeka kuciang dek mak jadolunyo. Onde bara ka lamo awak ka basaba di tangan urang nan kanduang den samalam ko. Di tangan urang nan kanduang den samalam ko. Onde di banten nan kanduang lai barasiah, tanang lah duduak Mak Fredi den samalam ko. Oi, di Salimpek sinyal lai rancak, tolonglah batanang duduak samalam ko. Dek Mak Sati den siriah langkok nan taragak, onde lah talunjuak lah tasaik sabanta ko. Ai lah talunjuak anyai tasaik malam ko. Onde Bu Ema bakandak larek di rantau, samo dangakan dek rang banyak samalam ko. Oi, nan lah patuik dek ati den risau, oi, dalam tangan kawan pulo mambaonyo, dalam tangan kawan mambaonyo. Duduaklah cucu niniak, onde tanang-tanang, ka Sutan bana dek cucu niniak ditanyokannyo. Cucu niniak inyo Nyo bakandak dendang, arato bainar itu lagu nan biaso. Karato bainar itu lagu nan biaso. Kondan landia, kondan landia, oi lanteh jorong, balun babuah, dema oi pandan capo, konda dek cadiak, oi pandai urang, balun barubah, dena oi sayang kito, sayang kito. Indak lai elok dek mak tambelu bana, jatuah talendo dek mak padi Jambi. Indak lai elok dek mak baitu bana, jatuah taibo dek tamuik ati kami. Jatuah taibo onde malah ati kami. Oh, layang-layang dek mak disembah buih, buih disembah dek mak alek alang pulo. Oi, kasiah sayang dek nak dicari buliah, tampek ati dek mak jarang basuo. Oi, tampek ati dek mak jarang basuo. Oi, apo iko dek mak marau-rau, aia taganang dek tamuik di palupu. Oi, apo iko ai mambao-bao, ai ati den sanang dek mak inyo parusuah, oi, inyo parusuah. Putuih barantiang dek mak tali rabab, putuih digesek dek mak lalangan baju. Indak lah guno dek mak dicari sabab, kok abih untuang dek mak carai dalu. Kok abih untuang dek tan carai dalu. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, dunsanak pancinto Talang Sarue, khususnyo pancinto Saluang Dendang Cimpago Talang. Selamat malam, samalam kini dunsanak, jo nan biaso, 2 jam ka muko kami ka mangawani dunsanak, tantunyo bagurau sacaro virtual lewat udaro jo channel Saluang Dendang Cimpago Talang. Dunsanak tanang-tanang sajo duduak di rumah, cukuik dibukak HP, caliak channel kami Saluang Dendang Cimpago Talang akan hadir di hadapan dunsanak kasadoalahnyo. Ado Kak Sutan, ambo Yel Malai, ado Alga Utama, tukang saluang mudo. Mintaklah lagu nan taragak baitu gurau samalam ko. Mak Katik lah rintang agak ka agak, disalimpek pabilo ka tibonyo. Pak Samsu, salamaik malam ka Koto Tuo Caruak, samo parmintaan jo Pak Saye. Bantu share-share, dunsanak-dunsanak nan lah tibo, nan lah datang, bantu bagi-bagikan dulu. Tadi sinyal rancak bana, Kak Sutan. Bintang kito baru 200 bintang. Iyo, 200 kah? Dari Banten. Kito tunggu pembintang-pembintang kito malam kini ko, co nan biaso, tetap bakirim bintang, bantu share-share, tinggalkan like dan komennyo. Bang Alek masih barutang sabanyak. Oh, banyak lah, 8.000 leh. Ah, 750 ah. Nyo lah bagasu eh. Ya. Ah, sapolah dunsanak-dunsanak kito dulu, Kak Sutan. Ah, tu dunsanak. Ayo, salamat berjua baliak dan salamat berjumpa jo. Oh, Saluang Dendang Cimpago Talang tantu yo dunsanak. Ah, salam-salam lah kapado dunsanak kito yang barado di parantauan, indak ka dipiliah sorang-sorang, indak ka disabuik namo ciek-ciek di lingkuang. Oh, sambah kasadoalahannyo. Ah, mudah-mudahan dunsanak dalam keadaan sehat walafiat di parantauan. Ah, disapo dulu dunsanak, dunsanak-dunsanak kito. Ah, yo yang telah memasukkan komen, dan tinggalkan like dan komennyo dunsanak. Ah, ka dibagikan ka grup-grup yang ado. Mudah-mudahan naiak penggemar kito. Pak Weri Jakarta. Oh, DKI sinyal rancak Buyel. Tu amin. Ayo. Rambun ni muni. Oh, mantap, Bu. Ayo, Pak Weri, selamat malam. Uda lawan Rial, masa di rumah. Buyel, oi. Tolong naiak lagu Larek di Rantau, ciek. Larek di Rantau, Bu Emma Sarilema. Pak Weri, mantul. Pak Saye, salam, selamat malam, Pak Saf, kecek Pak Saye. Henry Kokiper, selamat malam, ko. Mak Katik Maju Indo. Malam, Pak Ujang Palala alias Pandeka Kuciang. Ayo. Uda Alon Rial, selamat monitor, Mak Intan di Bantola. Ayo, Pak Weri, selamat malam. Bu Emma Sarilema, silakan di-share di sana ka grup-grup yang ado. Warniwar, selamat malam, Riri Gusmira, sukses selalu, Adindaku. Ayo, amin. Hah? Tanjung Ampalu. Salam ka Pak Wo, jo keluarga. Ayo, Mira, kasado alahane. Ayo, Uda Lawan Riau, selamat malam, Pak Sabarek nan sati, baa kok manangih. Luko kanai pisau. Oh, betul. Tersahit. Eh, luko urang tambah tu, Pak Sabarek. Biaso je manangih, Pak Sabarek. Mak Sati. Oh, Mak Sati, yo, Mak Sati, yo. Rambun ni muni, boleh gabung, Bu, dari Batang Anai. Boleh lah, sih dong. Ayo, Pak Saye, Koto Tuo Caruak naiak ciek, Bu Yel, beko. Tarimo kasih banyak sabalumnyo. Yo, anyo, Mak, awak ndak nampak dek cikgu ro, Mak Katik. Lai manyia, ba ndak nampak ko, Mas Ariel, Mak, tarimo kasih. Oh, bungonyo. Tu baru. Oh lah, tadagak jo Mak Sutan, kecek cucu nini. Iyo, 2 hari lah tadagak lah. Iyo, 2 hari tadagak lapeh namonyo nah, udah sana. Uda Andria, samo awak nyanyi ayo. Sari Murni, lagu awak biaso lo ini. Ya, jadi, Uni Sari Murni. Ayo. Oh ya, lagu lo meriang tabiang nah. Ya, Uni Sari Murni ya. Ayo, Mak Freddy Freddy mantul. Pak Wairi Kak Sutan, salam sehat selalu. Salam ditarimo Pak Wairi alias anak gubalo, Mak Katik Majilo. Santa lainnyo awak. Oh, tu nyiak ombak. Ayo. Oh, Amra Tanjuang, assalamualaikum, waalaikumsalam. Selamat malam bagurau. Ampai Kak Sutan. Ha, ko diampai lai. Oh, Uni Sari Murni, lagu untuk sanak-sanak di rantau. Mana sajo. Ya. Yang di mana saja merantau, di mana saja berada. Ini ya. Ya, Amra Tanjung, mantul, Pak Tia Sansuar. Koto Tuo Caruak, Bu Yel. Apak, yo, Bu Yel, apak kini ya, di Koto Tuo Caruak, betul kalau lagu ya. Mak Katik Maju Indo, dak tadanga di Padang Panjang no malai, bagus dak, duh. Oh, sinyal tu, Pak. Ujang Palala. Yel, agiah lah Mak Sutan tu aia, ciek tacakiak lo nah. Iyo tu ah. Tacakiak, manggareses deh. Mas Ari Lema. Alek, Mak Katik, laki tahun baru lo, do musim durian do. Betul. Le ado musim durian do, lain mah sampai apo lai dah le ah. Ya, Mak Katik. Selamat malam pulo Nyi Ombak, kecek Uda Andri Al. Mas Rema mantap. Terima kasih jempolnyo, Rahmat Jebrai. Semangat, Bu, yo. Rahmat Jebrai, request ciek, Bu. Tu. Alpria Siaga, merequest lo ko. Eri Damara, selamat malam Eri Damara, Kecamatan Tanjuang Baru, Kabupaten Tanah Datar. Selamat malam, dunsanak kito yang barado di, oh, di ma rantau kah? Iyo. Oh, ya, Malai. Halo, sayang. Bantu bagikan, ya. Bantu, ya. Ya, cucu nini. Rahmat Jubrai tu. Oh, Rahmat Jubrai. Ya. Cucu nini, ngopi lah dulu, Mak. Nak kito bagurau. Kopi pahik sandaran gulo se, cucu nini, ah. Pakai leh. Ayo, Mak Katik Maju Indo. Alek lah sampai usai, Alek. Alek lah ampia usai, Alek. Ampia usai kecek Mak Katik. Alun lah, tapi baru ka mulai. Anda Marlis Caniago, assalamualaikum, waalaikumsalam. Tu ampia usai, Oh, betul, makasih. Oh, yo. Tingga aponyo kam pandai lo babuah salek baliak ko. Zam, assalamualaikum, waalaikumsalam. Saluang dendang Cimpago Talang. Uni mudah-mudahan sehat selalu, Uni. Angin malam ciek dari Payo, oh, Payo Kubu Situjuah. Tarimo kasih dulu, Uni. Zam dibagikan yo. Tarimo kasih kapado siapo tu? Ronald Abadi. Ronald Abadi yang telah melayangkan bintangnyo. Tarimo kasih gadang-gadang, mudah-mudahan manjadi amal. Oh, Mak Rabu Sakabe, Sungai Lasi Adil Uyel. Dari Pak Kabe Sungai Lasi yang sedang memonitor. Ayo, tarimo kasih baliak. Ayo. Oh, Pak Kabe, ya, silakan dibagikan ka grup-grup kito yang ado. Anda Marlis Caniago, Indah hadir Malaysia, Limo Suku Timur. Selamat malam, dunsanak kito yang barado di Ah, yo. Malai, limo suku. Yo. Alpria Siaga, selamat malam. Agus Putra, selamat bagurau Buya Alga, ayo. Bibo request ciek dah. Baparancak. Baparancak apo? Pacarancak, yo ko baparancak, ko payah baco ko dunsanak. Bapacarancak. Oh, ibo awak, oh, bapacarancak. Kamari kaja, kamari mailah. Hai. Ah, itulah pencen ni dunsanak. Request ciek Piaman Laweh, puta yo ni, kecek Andar Malis Caniago jadi. Alpria Siaga, Sarmato Tanjuang, selamat malam, Muda Sarmato, Mak Gawai, selamat malam, Mak Kabe, lah semua kanakan ka guru-guru yang ado di Sungai Lasi, atuah iyolah tasurek. Agus Putra, siriah langkok ciek Pak Sutan jadi, Mak Sati, oden akanku, Yelmi Idrawati, pisau cukur bana malam malukoi, nakam Mak Sawarek nan sati Cikgu Malai. Dek pisau cukur, dah dek samilu. Oh, Mak Sati. Eh, selamat malam, Pak Zulkarnaini. Ah, Mak Gawai di mata sangganyo. Uda Meriah, selamat malam, Mak Gawai, Mak Rip Sakabe, naiak guguak maniti ameh, yo, ka Sutan jadi. Ah, yo. Ratok Maik ka turun ciek yal jadi kecek Riri Gusmira, Riri Gusmira. Lai dah nangih gile Mira. Ah, yo, asiang tisu. Ah, kalau Maik ka turun tu mako dikasih. Ah, yo. Oh, jan baralih channel dulu, dibagikan dulu yo ka grup-grup yang ado. Tantunyo, yo, dunsanak. Kak Kariak Tanjuang Sani ciek, Kak Sutan, kecek Uda Onrial. Jadi, Eri Damara, selamat bagurau samalam suntuak dah. Eri Damar, Kecamatan Tanjung Baru, Kabupaten Tanah Datar, tantunyo dunsanak. Selamat malam, Ni Mardiah yang barado di Sungai Nanan. Ha, yo. Pak, wai, Kak Sutan, anak gubalo, co nan biaso yo. Jadi, anak gubalo di juang, lagu apo nah? Oh, bapo eh? Oh, Sarmato Tanjuang, nan sabana bui Amni dak lupo Niel. Ha, ko. Soalnyo kami dak lupo yo Niel, oh, tapi dak sibuk bakureh. Oh, tapi dak sibuk bakureh, se kini yo ni. Ha, mako yo jarang manyimak acara natural Niel ko. Dak baa dunsanak, kito pi samo bakurehnyo. Pak Weri, Olga, salam sehat yo. Ha, yo. Ha, dapek salam ah. Alga Utama dari Pak Ua alias anak gubalo ah. Ya. Sabdan Akbar, salam anak rantau. Salam diterima, Mas Rima. Selamat malam, adik Denai. Sabdan Akbar. Mak Katik, ah, kecek Sabdan Akbar. Ujang Palala. Yel lagu favorit wak, jan lupo dak Yel. Tanjuang Balik Yel. Ah, jadi, nan favorit-favorit nan, Isna dibagikan ka grup-grup yang ado. Uda Londial, terima kasih Ronald Abadi 25 bintang, tertanda SDCT. Terima kasih. Oh, lasoh Ronald Abadi. Ha, ya. Bintangnyo kecek Uda Londial, Pak KB. Bagaimana kabar? Ha, semangat. Ha, semoga sehat selalu kecek Pak Weri, Pak Zulkarnaini, selamat malam. Bang Alek, bagikan ka grup Minang dulu. Buliah rami panonton kito tu ah. Sabarluaskan baliak dunsanak. Lamah kito kini dunsanak, ah, malam minggu. Diah Aja, selamat malam. Ni Mardiah yang barado di Sungai Nanam, Opa. Pasisia Batas Bengkulu menonton, selamat malam Pasisia. Oh, Risman Pekanbaru, assalamualaikum. Waalaikumsalam, salam santun dan salam sejahtera khusus untuk SDCT umumnyo kapado pangikuik SDCT saluruh Nusantara maupun di lua nagari. Atua, itulah pencerahannyo dak dunsanak ah. Oh, Mak Katik yo, Mak Predi, Kak Sutan, oi. Kok komennyo ombak indak tabacoan? Apo sinyal, Mak? Damuah lah. Baulah-ulah se. Umar. Wan Umar sukses. Oh, selalu SDCT jadi. Iyo, selamat sukses. Agus Salim Pratama. Agus Salim Pratama, Kak Sutan. Oi. Apa? Oh, iyo. Mak Sabarek nan Sati, malam baliak Pak Saye, Pak Alarang Koto Tuo Agam, Mak Gawai, Nyiak Ombak, dan dunsanak Mak Sabarek nan Sati di lapiak guru SDCT di kampuang jo di parantoan. Tunyo nomor kacidiang. Ah, Nor, nan batanyo, Yelmi Idrawati, BRI, 55420102792153 9 BRI dunsanak. Ah, itulah pencerahan. Pekanbaru hadir. Ah, nah, dunsanak. Kito gugur baliak dulu. Jo dendang-dendang nan rancak tantunyo dunsanak. Salamaik dunsanak manikmati dunsanak. Jan lupo mambagikan ka grup-grup yang ado yo dunsanak. Nyo Mbak masih di dalam ko, Nyo Mbak. Padang Magek lagu liau nah. Nyo Mbak bantu share-share deh. Wah, bayu sinyal. Terima kasih Pak Palu, 50 bintang. Ya. Basiang padi lah Padang Magek, basiang padi Padang Magek, disiangan anak mudo-mudo lah, disiangan anak mudo-mudo. Nyeh Ombak bajanji ka Salimpek, Nyeh Ombak bajanji ka Salimpek, musim pobilo dek ka tibonyo, musim pobilo ka tibonyo. Ai, ba sinyal ai. Basiang padi Padang Magek, mak, basiang padi Padang Magek, ari nan sadang pukua 2, ondeh lah pukua 2. Ulah dek dukun salah ubek, mak, ulah dek dukun salah ubek, nan babaliak, oi, panyakik lamo, nan babaliak, oi, panyakik lamo. Bakandak iyo Nyeh Ombak, nan bakandak iyo Nyeh Ombak, ka Padang Magek dimintaknyo lah, ka Padang Magek dimintaknyo. Jo Nyeh Ombak kami taragak, jo Nyeh Ombak kami taragak, musim pobilo ka basuo, musim pobilo ka basuo. Bantu share-share baliak sanak. Piyo lamah nah. Apo salah ko? Oh, nan basiang di pagi ari, oh, nan basiang, oi, di pagi ari, disangko lai ka sampai patang, disangko lai ka sampai patang. Nasib badan di musim bakini, lah nasib badan di musim bakini, makin gaek onde makin malang, lah makin gaek onde makin malang. katonyo, alah panjang ka padang magek lagunyo ombak samalam ko. Lah tadanga dendang dari Salimpek, Uda Zainal Effendi kan lai lah tibo. Salamaik malam, Uda Zainal Effendi. Bantu share-share baliak dunsanak, dunsanak nan lah tibo, nan lah datang. Bantu bagi-bagikan ka grup-grup Facebook nan ado. Iyo, agak baulah sinyal, ya. Yo, mohon monitor audio kito, audio kito dunsanak. Ada. Bantu share-share. Ya. Diagiah dulu ka Riak Tanjuang Sani. Mamacariak, mamacariak Tanjuang Sani, ampehnyo sampai ka muko-muko, ka muko-muko lah nan kanduang ai. Kalau dikana nasib badan diri, oi, aia mato pambasuah luko, pambasuah luko dak alwan rioi. Hai, indak ko ibo dek di balam den, balam den indak oleh batali, tabang mambaok oleh paso-paso. Indak ko ibo dek badan den, sapayah nangko den dek mancari, umpek ka badan lai tibo juo. Rabak balai panyalaian, balai nan urang anam koto. Oh, anam koto lah nan kanduang ai. Bialah gunuang naknyo tabang, iman jan sato runtuah pulo. Oh, runtuah pulo lah nan kanduang ai. Ai, oi, mangko bana runtiahnyo pandan. Bia nagari lah ditinggakan, pado manyeso lah urang juo. Sajak dahulu lah den katokan, tapi nyo kanduang lah tak picayo, ragu den inyo lah nan kanduang ai. Tadi. Ampek-ampek kelok maninjau, danau tabantang di Bahayu. Danau tabantang di Bahayu. Jikok santano dunsanak silau, jatuah badarai aia mato, jatuah badarai lah aia mato. Iyo, nan karikil jo batu ajuang, di ilia kampuang lalu buak sao, di ilia kampuang lalu buak sao. Jikok santano lai sanak silau, jatuah ka dalam lai aia mato, aia mato lah nan kalua. Atunyo, lah panjang kariak Tanjuang Sani, ka mano lagu dikelokkan baitu gurau samalam ko. Lah bakandak pulo Uda Zainal Effendi ka Bukik Bunian dimintaknyo. Batanang-tanang Uda Zainal samalam ko. Salamaik malam, Uda Zainal Effendi. Pak Zulkarnaini alias Pak Palu, assalamualaikum SDCT, selamat mangudaro, semoga acara kito sukses dari awal sampai selesai, amin, amin, ya rabbal alamin. Salam-salam pado mamak-mamak sarato dunsanak sapagurauan nan lah monitor samalam ko. Patang sia sanak nan lai mancaliak ikan kanai panciang, kato Kak Sutan agiah sajo umpan tuo, Mak Gawai, ikan cangok tu. Ado lah ikan cangok, ya. Alah, alah. Iyolah, lah, lah. Iya. Cangok lah ikan, ya. Ah, papeh baguluang, Bo, eh. Ah, kawek baguluang. Urang arif bijaksano, urang gaek-gaek. Iyo, iyo. Agiah-agiah Bukik Bunian. Bantu share-share baliak sanak. Mak Sineti, salamaik malam. Sapo lah Mak Gawai, Mak Sineti? Mak Gawai patang dapek ikan gadang. Bukik Bunian panjang tujuah den lipek, lalu panjang limo, bukan tanaman sagan tumbuah. Bumi tak suko manarimo, bumi tak suko manarimo. Siramlah bungo patang ari, nak samo rimbunyo bungo rayo. Bijo den tanam tolong pupuaki, ko indak layua ka pucuaknyo, dah ko indak layua bapucuaknyo. Antah jo ka dijuluak pinggan lalai sayuik pulo, kok nyampah ranggang dari tampuak lah baluak ka rumah nantinyo, lah baluak ka rumah nantinyo. Kan lagu iko nan taragak, Uda Zainal mamintaknyo, nan dek rintang agak ka agak, dibawo kawan kasadonyo, dibawo kawan kasadonyo. Lah manyapu pulo Pak Palu, Yayang Mak Neti diimbaunyo. Di siko kami kok ka ragu, kami nan indak liau sapo, kami nan indak liau sapo. Mak Fredi den urang Pagurau, urang Pagurau elok baso. lai den risau. Sadang jo Mak Sineti lai indak pulo Mak Gawai baa caritonyo. Oh, Mak Sineti yo, sudah kiriman ikan tu gak sakarek kecek Pak Samsu. Ikan nan gadang patang tu. Oh, Pak KB di ma lah duduaknyo samo bagurau samalam kini. Mak KB den acok ilang sanjo, ka mano ko lah mamak den pai, ka mano ko lah Apak Samsu sadang di jalan manuju Medan samalam ko, bia diansua mandendangan, sananglah sanak mandanganyo, sananglah sanak mandanganyo. Dahulu rabab nan batangkai, kininyo kudo nan palano. Dahulu adat nan bapakai, dek pitih banyak, kini nan paguno, kini ko pitih nan paguno. Saputangan basagi ampek, urang latak di saku baju, luko tangan mak buliah lah kito ubek, luko ati sia lah tahu, luko ati sia lah tahu. Nan bagurau samalam nangko dangalah, kini dek Mak Sati nan dek apo tangan mamak luko, dek mamparabuik anak kolak sarabi, mamparabuik anak kolak sarabi. Babendi-bendi ka Sungai Rotan, ari nan sadang sanjo rayo, lah Mak Sati den katokan, den sangko dek sambilu tangan mak luko, den sangko dek sambilu tangan mak luko, luko. Ah, tu nyo. Dunsanak bantu share-share baliak. Dunsanak kasadoalahnyo, jan lupo saksikan live kito bisuak ado maharak dari Marak Bako. Bisuak tu marak babako pakai talempong pacik, ado tari piriang, ado tari galombang. Jadi dunsanak bisuak sekitaran jam 9 pagi itu silakan siap-siap di muko layar. Saksikan kami bisuak batalempong pacik. Ah, tu. Nah, bantu share-share baliak lu. Kecek sinyal bulah lai lu ndak. Kalau zaman kini yo sabananyo tu, Kak Sutan oi. Kama lai diputa Lengkok Baliang-baliang. Larek di Rantau. Lah. Iyo, kecek magawai mah, buah betu kecek magawai Mak Sineti, agak saparampek dek ibuk mah. Betul. Tu Mak Sineti yo. Larek di rantau nde mah musim bak kini. Larek lah di rantau Bu Ema musim bak kini. Oi nan ka pulau nde mah kito lah ka pulau. Oi nan ka pulau. pulau ndeh ma manjariang udang. Oi, nan lah patuik buek mati den risau. Antah pabilo ndeh ma badan ka pulang. Kareh di rantau buek ma musim bak kini. Kareh di rantau buek ma candonyo kini. Tingga mancangguik, tingga manjuik, ai lah ko batuah. Indak den tabang, indak den tabang, oi tabang lai. Tingga mancangguik, oi yolah ko kampuang. Indak den jalan, den ma lah jalan lai, oi jalan lai. Lareh di rantau ndeh ma, lareh di rantau, bialah kami ndeh ma, oi mandendangnyo. Jikok santano, jikok santano, dunsanak silau, namuahlah rantau ndeh ma di jauah juo. Bialah rantau ndeh ma di pajauah juo. Lareh di rantau ndeh ma musim bak kini. Lareh di rantau ndeh ma candonyo kini. Tinggi malanjuik, tinggi malanjuik, oi lah kau batuang. Indak den tabang, indak den tabang, oi tabang lai. Tingga mancaguik, mancaguik lah kau kampuang. Indak den jalang, onde jalang lai, jalang lai. Lareh di rantau ndeh ma musim lah bak kini. Lareh lah di rantau ndeh ma candonyo kini. Ah, tu nyo nah, untuak lagu Bu Emma, Lareh di Rantau. Ba, Uda Jasri Minang. Ah, lah, kalualah lagu Kak Sutan tu lai. Ah, lagu Kak Sutan tu. Lagu sadiah tapi lucu, Papa Sutan. Aduh. Bang Alek. Ah, ya. Utang baa, Bang Alek? Iko anakku ka Sengah. Anakku, lai sehat-sehat saja kamu situ. Hai, kirim bintang untuk papamu. Lah pencerah ni Bang Alek ah. Ah, yo, diagiah dulu. Mamacah riak. Hah? Riak mamacah. Riak macam, riak macam. Nan mamacah-macah riak ampia sampai ka Tanjuang Sandi, oi, oi, kanduang ai. Ka Tanjuang Sandi, ndeh Tuan ai. Nan di lai den elok galak, nan di batin maracun ati, oi, oi, kanduang ai. Maracun ati, ondeh amak, oi. Oi, mamacah-macah lah riak ampenyo sampai ka muaro lah nan kanduang ai. Lah ka muaro, ndeh Tuan ai. anak kanduang ai, ka basuo dek Tuan ai. Oi, bangalek gasualah utang anak lamak gurau samalam ko babangalek, oi. Oi, samalam ko dek Tuan ai. Nan salimpek jo Sungai Talang bakaratau balarek baruak, oi, oi, kanduang ai. Oi, nan arek baruak dek bangalek. Pado pansai dibao pulang elok lah rantau dipajauah, oi, oi, alek, oi. Anak kanduangku di ma bamain. Aduh, anak kandungku ya. Di mana ini, Bang Alek? Ini papanya Dapan ya. Saya pasal film bisa pula tu. Ya. Iyo berulah sinyal yang maketik. Ini ciri-ciri sinyal berulah nih. Mak Gawai, ado komen Mak Gawai ko mungkin ndak tabaco nah. Anak Seloro ciek, Pak Sutan. Gilo anak Seloro tu ciek ah. Uni Eti Widya, selamat malam, Uni. Ba di simpang ni, di Gurdat, Basiah. Pai ka ATM Bang Alek dulu yo, pailah. Elok yo Bang Alek, ingek papa ko. Bakandak anak Saloro Dagus, bia dicubo mandendangannyo. Basorak-sorak dalam rimbo, pamenan kawan dibaonyo. Abih basorak dalam rimbo nan kanduang. Sabanta dulu. Assalamualaikum, kironyo Pak Palu alah lalok, tapaso Mak Gawai nan tampil malam ko. Bapantun pulo Mak Gawai ciek lu, tapi pantun ko bukan untuak SDCT. Jan sampai salah tarimo pulo ah. Kawek baguluang dalam umpan, acok mandayo maco aji, kini tangguang lah dek badan, minyak angek alah mananti. Itu apo lo nah? Urang di rumah lo nan ndak manenggang. Mungkin ikan ka digoreng. Padahal ka angek minyak. Oi, Mak Gawai nambek lah cameh, bagurau biaso sajo. Asa lai pantun ka babaleh Mak Gawai, nan pantiang gurau sero juo. Barakallah ka anak Saloro, pamenan kawan dielonyo. Awak mangaku jaya juo nan kanduang, anak buah kawan kironyo. Kanduang mangaku jaya juo nan kanduang, pamenan kawan dielonyo. Nan bakandak dek Agus Putra, anak Saloro dimintaknyo. Bara ka pandai kanduang bagaya, anak Saloro baitu juo. Bara ka pandai kanduang bagaya, anak Saloro baitu juo. Ah, tu. Ser, ser. Dajon, Dajon Kennedy, selamat malam. Dajon Kennedy. Lai, Mak Predi 200 bintang tadi tu. Mak Gawai 50 bintang. Bara bintang awak kah? Ya. Ndak nampak ya, kok. 300. Kacamata dari tadi. A lagu lai. Tanjuang Balik. Ujang Palala alias Pandeka Kuciang. Oke, Dajon. Tanjuang Balik, Demak, Pangkalan Kapeh, pino-pino Demak dalam padi, oh lalai, oi dalam padi. Oh kanduang mancari ndeh lai ilik lapeh, oh takuik ino Demak, oh kojo kami, oh lalai kojo kami. Pakan Rabak Amak Daluyo, kini manjadi mak pakan kami, alah ayo pakan kami. Ubek panawa Mak Daluyo, kini manjadi barato tangih, alah ayo rato tangih. Nan manumbuah mak kito kalasuang, sudah baindang mak batampi pulo, alah ayo batampi pulo. Malang Mak Gawai mak punyo untuang, tabali ayam di rumpun batuang, bataluanyo alah ayo bataluanyo. Anak cacak mak di ateh loteng, sinan kararanggo makan padi, alah ayo makan padi. Awak rancak kupiah teliang, samo bana mak ande bantuak kunaji, alah ayo bantuak kunaji. Baranti saluang dari sana, apa dari sana tu. Ha, itulah pencerahannyo di sanjo ari ko di sana. Share baliak di sana ka grup-grup yang ado, baa kok malam kito di sana. Ayo di-share baliak dulu ka grup-grup yang ado, disebarluaskan. Jan lupo tinggalkan like dan komennyo di sana. Buliah batambah juo panonton kito. Malam kito malam kini di sana. Baa ko malam Minggu. Ayo Agus Putra. Ni, ai bilo badendang ni. Ko lah sudah jalan bocor. Ema, sari Ema, tarimo kasih Bu Yel Alga, ayo. Mak Katik Maju Indo, mantap Kak Sutan, terima kasih lah atas supportnyo. Mak Freddy mantul, Zainal Effendi mantap, Mak Rapisal KB mantul. Alek, kata kongkang tu dek galak. Dek Bang Alek, anakku ke sengah. Lah ka jadi ka ATM kamu, kirimkanlah papa kamu apo, bintang agak 1000. Ayo, ayo. Agus Putra, agiah Pak Sutan, jadi. Mak Rapisal KB, selamat malam. Zainal Effendi, mantap, Alek. Ayo, lagu sadiah, tapi lucu Papa Sutan. Ya iyalah, lucu lah sih dong. Iya, Papa milenial, nah. Aprizal Jalil, selamat malam. Ayo, Alek, ha, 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 ha. Mak Freddy, selamat malam, Mak KB. Salam keluarga di Sungai Lasi, Mak, kecek Mak Freddy, Freddy. Apa KB tu, ah? Yap. Ayo, Putra Andespal. Assalamualaikum, Uni. Minta lagu Suayan Balenggek, ciek Uni. Jadi, Mak Rapisal KB.